D'Mënschen an d'Betriber maache sech Suergen ëm hir Zukunft, well och si spieren d'Kris. Si leiden ënnert steigende Präisser an net nëmme bei der Energie. Et weess kee wat muer geschitt. Wat mer awer wëssen, ass, datt mir d'Suerge vun de Mënschen, vun onse Bierger hir Suergen an och déi vun de Betriber mussen eescht huelen. Mir loosse keen am Ree stoen, sou wéi mir dat och während de leschten zwee Joer gemaach hunn, wäerte mer och dës Kéier deenen ënnert d'Äerm gräifen, déi et am meeschte brauchen. Och dës Kéier stelle mir ons Solidaritéit ënner Beweis. Solidaritéit mat de Mënschen, déi riskéieren, manner Kafkraaft ze hunn. Solidaritéit mat de Betriber, déi riskéieren, hir Dieren zou mussen ze maachen. D'Regierung huet en historesche Pak vu Mesuren op den Dësch geluecht. E Pak, deen zesummegerechent ronn 830 Milliounen Euro kascht. Jo, et ass e Solidaritéitspak. D'Regierung steet zum Sozialdialog. D'Regierung steet zum Index. D'Regierung steet zur Solidaritéit, fir d'Kafkraaft, fir d'Betriber a fir eng sécher Zukunft. Ech soen Iech Merci.